saya beli burung mahal. Berapa? Ya berapa kek? Mahal. Ditanya. Adi ngomongnya mahal. Udah pasti ini mahal. Harga satu mobil. Harga satu mobil? Iya. Satu Yang mobil bener, baru. Pak. Tuh, lihat. Lah, komandan ngapain beli burung seharga mobil? Lah kesini aja naik motor. Iya. Main poker yuk. Kenapa emang? Burung Makau. Wah. Tempat judi. Benny. Namanya siapa, Komandan? Hah? Namanya siapa? Ilham. Tadi lu panggil. Lu panggil deh. Ayo lu panggil deh. Ayo lu panggil Denny. Ayo lu panggil Denny. Sekarang gua panggil Benny, gua panggil Ilham. Dia mah santai aja. Nggak protes, nggak perlu protes. Namain dong. Kenapa tiba-tiba beli burung, Dan? Tadinya mau beli macan, cuman kan serem. Ya udah saya beli burung.